Yo soy Verónica Cárdenas Salazar. ¿Por qué ustedes votan a los perros cuando se van a otros países? Los perros son unos guapos perros. Vean el mío cómo es tan feliz, muy bonito y hermoso. Porque lo dejo dormir en mi cama. Y entonces no puedo decir algo. No lo voten porque es parte de su familia. Y no voten ningún animal, ni las tortugas, ni los pájaros, ni ninguna de sus mascotas. Adiós, chao, que tengan un buen día.